Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat, segenap jamaah laki, jamaah bini, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, saq tiang hormati, saq tiang cintai. Alhamdulillah, jelo niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang kesehatan, keafiatan, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring sareng-sareng isi kegiatan Ramadan tiang pelungguh. Insyaallah, mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku perompo amal ibadah saq teterima serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wibian sampun tiang sampeang sekediq tentang khutbah ataupun pidaton Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nyeket saq nuzulul Quran wibian leq niki masjid, sampun sekediq nyampeang, laguq mungkin araq saq nenten man ataupun ndeq hadir leq acara nuzul saq wibian. Juaq, walaupun jaq sampun pirengang, mudah-mudahan ie jari ilmu saq bermanfaat, ilmu saq barokah. Bahwa lamun tuah mauq pirengang ilmu niki, adeq temelet dengah malik. Mun tuah pirengang terimaq sekali, adeq melet jari due kali. Mun tuah due kali, adeq melet jari telu kali. Mun telu kali, adeq melet jari empat kali. Anden tuah 1000 kali dengah, adeq melet, adeq jari 1001 kali. Demikian seterusnya. Niki adalah tentang ilmu. Lamun selain isi ilmu, selain isi hal-hal yang berkaitan dengan nilai keagamaan, biasanya jenuh ataupun bosan. Contoh, lagu-lagu, berembe-rembe kesolah lagu, berembe-rembe solah sedan musik, mun tuah due telu kali ie dengah, dengah ie pendaq. Nah, tapi bab ilmu, karena sumber ilmu niki adalah Al-Quran, sedangkan Al-Quran niki adalah la yumallu sama'uhu, ndeq tiniq pendaq, ndeq tiniq bosen, ndeq tiniq lelah. Ya, pirengang, ikuti Al-Quran. Para hadirin wal hadirat, sesaat suahan ninggal Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki selalu tiang ucapkan ataupun selalu tiang ingatkan di setiap bulan Ramadan, di setiap Ramadan, di setiap ujung pengajian tiang pelinggih di bulan Ramadan, selalu tiang sampaikan peristiwa penting saq terjadi beberapa waktu meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq kejadian yang sangat fenomenal, yang sangat menggugah Kejadian niki sebagai aktor ataupun bintangnya, pelakunya adalah Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab. Demen ninggal Deside Nabi, wah sepeng ninggal Deside Nabi, anden ukuran tiang pelinggih masih anget ragen Deside Nabi, yakni baruq gati ninggal Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tersebarlah berita tentang meninggalnya Deside Nabi niki sangat cepat, celap. Dalam hitungan normal, ndeq mungkin berita niki ya aru nyampe. Taruhlah saq mangkin niki araq kejadian leq taoq niki. Araq copet ataupun araq maling, tegebukin siq masyarakat Batu Muli. Nah, sesaat itu juaq wah entan tewikan siq dengan peraye. Nah, lamun mangkin jaq ndeq tebengaq, kembeq araq Facebook Live, araq WA group, araq SMS, araq telepon, dan lain semacamnya. Lamun laeq leq zaman Deside Nabi, mbe tetep mauq napi-napi. Laguq isiq karena keutamaan dan agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sejak lahirnya, bahkan ribuan tahun sebelum beliau dilahirkan, sampai beliau lahir dan sampai beliau meninggal dunia adalah menyisakan peristiwa-peristiwa penting. Nyekan saq ninggal niki adalah berkhutbah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pidato. Karena Sayyidina Umar sangat isin mencintai Deside Nabi. Liwat ataupun oleh target batas kecintaan normal dilampaui oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Enggaq-enggaq entaoq tiang pelinggih saq ndeq tercela. Enggaq-enggaq tiang pelungguh entaoq ndeq tecelaq isiq dengan, ndeq tercela leq sisin Deside Allah Ta'ala. Enggaq-enggaq adalah terus-menerus menambah, menambah, menambah sampai luar batas. Mbe saq engkah kemampuan kecintaan tiang pelinggih tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun saq lain-lain jaq tecela. Lamun saq lain-lain jaq tecela, tetunah laloq, kangen laloq tecela. Tunah kangen laloq anak, care tenunah tecela. Tunah kangen laloq senine, care tetunah, care tekangen senine, tecela isiq dengan. Laguq lamun entan te saq cinte, entan te saq rindu, entan te saq kangen tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaq ndeq naraq dengan cele. Sampai Sayyidina Umar ndeq sadu, ndeq percaye entan Deside Rasulullah wah taq ninggal. Ndeq sadu. Isiq karena kegedek emosi ataupun isiq karena napi aran lonjakan rasa cinta yang luar biasa Sayyidina Umar bebase, "Man qala," sai-sai beruni, "anna Muhammada qad mata," sai-sai saq kene Deside Nabi wah ninggal, "sa'adribu unuqahu bisaifi hadza," eaq padeken, eaq peribasaq belo isiq pedang ke seni. Isiq ne padek dengan, isiq ne peribasaq dengan, ndeq nanggo-anggo bewen tereng niki, ndeq pelombok, ndeq penyalin, ndeq tunjang. Laguq ie isiq ne padek dengan adalah kelewang. Napi lagi kelewang pedang Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sekedar kelewang-kelewang pasaran saq niki mangkin niki doang ndeq tebani ente. Ie basen Sayyidina Umar, sai-sai kene Deside Nabi ninggal, eq padek. Sementara para sahabat luar biasa. Puluhan ribu sahabat yang mengumpul, napi aran, kerumpun, berkerumun leq sekitar gedeng Deside Nabi, selapuqne adalah menangis besermin isiq kanden air mata kecintaan tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga demen pidato Sayyidina Umar maraq niki, selapuq sahabat kererep ketakutan. Ndeq naraq bani begereongan, ndeq naraq bani saling pesek-pesek entan Deside Nabi tetu ninggal atau ndeq. Enggaqn adalah air mata yang bercucuran, isiq kanden kerinduan entan saq tunah kangen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq kerumunan dengan saq, masya Allah, sanget isin lueq niki. Leq pojok niki, leq sebelah bat, umpame leq taoq niki. Sayan biur seden dengan nangis. Sahabat niki bis ngempok entan besermin. Leq niki ngempok entan nangis. Sampai menjalar, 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 maraq dengan saq banggruk betolong no. Maraq dengan banggruk betolong entan selapuq saking begereong besermin dan selapuq. Ditelusuri napi sebab, karena kelahiran kedatangan Sayyidina Abu Bakrin Siddiq. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar pedas ruan ajong tandang ragen Sayyidina Abu Bakar. Ie beng eroq, ie beng asiq, ie beng selapuq nangis para sahabat isiq kanden ndeq nuah bae bekelin Deside Nabi kance Sayyidina Abu Bakar. Dalam keadaan senang, dalam keadaan sedih, dalam keadaan susah, dalam keadaan sulit, dalam keadaan napi pun keadaan, Deside Nabi selalu didampingi oleh Sayyidina Abu Bakrin Siddiq. Ya, awinan para sahabat menangis, mengadukan keadaan. Wahai Abu Bakar, tebilin ke siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ninggal Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq to leq julu Sayyidina Umar, sahabatmu, sahabat yang dekat dengan Deside Rasulullah, enggaq doang entan mele peleng belong dengan. Sekediq-kediq mele ngamuk, sekediq-kediq mele ngamuk. Kembeq ndeq terime entan Deside Rasulullah wah ninggal. Sampai pidato, baruq ninggas pidato, sai-sai kene Deside Rasulullah ninggal, ya kerebek ni siq pedang ke seni. Ya awinan sahabat-sahabat niki ndeq naraq bani bekembe-kembe. Mahir Sayyidina Abu Bakar menghampiri lumbar jekto leq arepan leq deket Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sambil memeluk Sayyidina Umar. Tepesik sopoq ayat, tebaceang sopoq ayat leq karnen saq kawan. Berarti berpelukan. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم فتنقلب على عقبيه ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Tebaceang ayat niki. Nyerutat Sayyidina Umar, malik ke pidato. Tegen betunjang siq pedang. فكأنما أول مرة سمعت هذه الآية. Maraq idap penuq pertame kali karan dengah ayat seni tebace. Maraq idap dengan saq ndeq nuah dengah ayat niki tebace, seolah-olah pertame kali kedengah ayat seni tebace. Ya ampun, terus sadar Sayyidina Umar, laguq tetep betunjang isiq pedang seni. Pidato. من كان يعبد محمدا, sai-sai beribadah isiq kandan Muhammad, sai-sai yaq sembah Muhammad, sai-sai yaq agungang Muhammad, sai-sai yaq gaweq kebaikan hanya demi Muhammad, ومحمد قد مات. Saq aran Muhammad, Deside Rasulullah, قد مات, wah ntaq ninggal. ومن كان يعبد الله Allahu la yanamu wa la yamut. Laguq sai-sai beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai-sai sembah Deside Allah Ta'ala, sai-sai gaweq kebagusan demi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Deside Allah Ta'ala ndeq nuah yaq samar penyermin, ndeq nuah berobah pemireng, ndeq nuah ngantok, ndeq nuah mensari, ndeq nuah mate, ndeq nuah ninggal, ndeq nuah yaq gaib Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkecuali adalah tetep mengawasi keberadaan tiang pelinggih, mengetahui seluruh keadaan makhluk menyangkut zahir, menyangkut batin. Saq batin doang tewikanang siq Deside Allah Ta'ala, napi lagin saq batin. Saq batin doang tewikanang siq Deside Allah Ta'ala, napi lagin saq zahir. Saq monyan-monyan niki doang pedas entan tiang pelinggih saksiang, serioqang, laguq ndeq wikan ketaon napi isin leq dalem. Niki perbedaan tiang pelinggih kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq teres ngelemen to leq tengaq gawah, leq tengah malem. Tengaq malem, peteng dindeng, leq tengaq gawah araq teres ngelemen, tewikanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq keningo, wikan keningo, keningo saq beaq leq anu, ape aran? Tomcet. Sekocet, ya, beaq. Keningo. Wah, ada serioq badok kan? Araq badok kan? Tiang pelinggih ndeq tuah serioq badok keningo no. Wah, ada serioq badok teres. Ndeq tuah, Deside Allah Ta'ala wikan ketaon. Selapuq saq detil-detil juz'iyatan wa kulliyatan, saq detil maupun secara global Deside Allah Ta'ala adalah wikan. Sampai keretek aten tiang pelinggih masing-masing, masing-masing. Saq meniki kelueq kacet 8300. Bis selapuq tewikanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaitannya kance tiang pelinggih mangkin. Tiang pelungguh menyeket berada di penghujung bulan Ramadan. Kaitan kance manik Sayyidina Umar saq baruq, basen Sayyidina Umar saq baruq, "Man kana ya'budu Ramadana." Sai-sai beribadah isiq kanden hanya keutamaan, keistimewaan, kelebihan, keunggulan beribadah leq dalem bulan Ramadan, wa Ramadana qad intaha. Bulan Ramadan yaq lalo bilin. Bulan Ramadan akan berlalu. Saq wah liwat ndeq tao kedeng, saq yaq dateng ndeq tao adang. Saq yaq dateng niki ndeq tao kene bares juluq, ndot juluq. Saq wah liwat ndeq tao kene maet tulak, ndeq tao. Napi lagin saq sejam yang lalu, setengah jam yang lalu, 10 menit saq sampun liwat, semenit saq sampun liwat, bahkan sedetik saq sampun liwat baruq niki ndeq tao yaq tarik malik, ndeq tao yaq petulak. Semenikian juaq waktu saq yaq dateng, yaq petelah waktu niki barang sedetik ndeq tao. Muq tiang pelinggih, bulan Ramadan kari pire jelo? Jumat, Sabtu, Ahad. Kari telu jelo game. Game point. Jumat, Sabtu, mudah-mudahan tican sehat walafiat. Mudah-mudahan bau bedait malik kance bulan Ramadan saq dateng. Amin. Mudah-mudahan ibadah Ramadan tiang pelinggih saq mangkin niki diterima oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ibadah Ramadan tiang pelinggih selapuq tidak tertolak oleh Allah Subhanahu. Amin ya Rabbal. Baik saq bagus maupun kurang bagus. Saq kurang bagus adeq teterima siq Deside Allah Ta'ala. Napi lagin saq bagus, napi lagin saq lebih bagus. Cuma lamun tiang pelinggih sengaje gawe maksiat, naudzubil, terpental tiang pelinggih dari kebaikan Ramadan. Terpental tiang pelinggih dari barokahnya Ramadan. Terpental tiang pelinggih dari istimewanya bulan Ramadan. Lamun te beribadah hanya isiq karena keunggulan dan keistimewaan bulan Ramadan, muq mbe tao te boyaq malik, terkecuali umur tiang pelinggih sampai leq Ramadan saq yaq dateng. Cek diriq te. Tengiring cek. Sembahyang berjamaah tiang pelungguh apakah karena Ramadan ataukah kebiasaan dait karena kesadaran tiang pelungguh miaq gaweq sembahyang berjamaah? Cek. Demen toh bekelin kance bulan Ramadan. Lemaq leq malem Senen araq terawih atau ndeq? Ndeq araq. Timaq ndeq mele boyaq terawih ndeq araq. Malem Selase itu mele terawih ndeq araq. Karena khusus terawih adalah leq dalem bulan Ramadan. Cek. Demen wah jelo Senen. Jelo Senen saya dateng, mudah-mudahan umur tesampe leq niki. Sembahyang subuh masih berjamaah atau ndeq? Insyaallah masih rame masjid. Subuh jelo Senen insyaallah masih rame. Laguq ndeq tengaq berupate, ndeq kene bani berong, ya. Zohor jelo Senen. Zohor jelo Senen. Masih de berjamaah atau ndeq? Masih te berjamaah jelo Senen atau ndeq? Masih te berjamaah Zohor jelo Senen atau ndeq? Saq bejawab masih araq 12. Saq hadir 8.300. Mbe lain sisen? Ndeq naraq bani, kembeq ketungkulan isiq lebah. Makam Ketaq, alhamdulillah rame. Makam Loang Baloq, alhamdulillah rame. Leq bilang taoq rame, taoq-taoq kekeramatan rame, makam-makam wali rame, alhamdulillah, laguq selapuq ndeq naraq wah perduliq sembahyang berjamaah. Ndeqman ngelengkaq, ndeqman selengkaq, ya bilin Ramadan, wah ntaq kalah. Kalah siq poteng jaja tujaq, kalah siq manuk kelaq bageq, kalah siq sengkor topat, ndeqman tekembeq-kembeq. Maka kembeq. Nah, wah taq beridap bakat, wah taq beridap tetu, Ramadan saq uiq, biarkan. Ramadan saq julun uiq, biarkan. Ramadan saq laeqan, biarkan. Bedakan Ramadan saq mangkin niki kance Ramadan-Ramadan saq sampun paksa diriq, tetimaq tejaq ndeq kawe, ndeq kenjaq jok masjid umpame. Ndeq kenjaq jok musala umpame. Sai saq araq leq deket bale, sai saq araq leq kancen te leq dalem bale, iraq tenaq maiq tesembahyang dengan cara berjamaah. Mari, yuk kita sholat berjamaah. Kembeq adeq saq kebiasaan Ramadan niki masih neket jok luah bulan Ramadan. Lamun kebiasaan baik tiang pelinggih saq araq leq dalem bulan Ramadan ndeq milu jok luah bulan Ramadan, takut-takut jari indikator, jari tande bahwa ibadah te saq leq dalem bulan Ramadan ndeq teterimaq siq Deside Allah Subhanahu. Na'udzubillah. Ya Allah, satukan gamaq selapuq kaji, ya Allah. Kumpulan gamaq selapuq kaji, ya Allah. Fi jannatikal firdaus. Leq surga Firdaus pelungguh, ya Allah. Allahumma jma' bainana fi darikal firdaus ya rajwana. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya rajwana. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, timaq jaq kerek-kerek, timaq jaq merek-merek, timaq jaq kalos-kalos entan kaji ibadah, ya Allah. Terimaq gamaq, ya. Sampunang tolaq ibadah kaji, ya. Maafkan gamaq kaji, ya Allah. Atmim taksirana. Enggaq nengkah kemampuan kaji, ya Allah. Enggaq nengkah bates kemampu. Cuma tengiring pertahanan. Ngiring pertahanan. Entan saq besedekah menu. Entan te saq santuni anak yatim menu. Kang Kanggo tebatesi diriq te leq ibadah-ibadah saq lainan. Laguq adin saq araq sekeq gamaq saq pertahanan leq dalem ibadah tiang pelinggih sampun tegawe leq dalem bulan Ramadan, yakni minimal sembahyang berjamaah. Hadiri pengajian kanggo doang meno silaq dendeq ngaji, lamun de mele. Dendeq doang ngaji, setahun-tahun dendeq ngaji. Santuni anak yatim meno wah dendeq wah, besedekah dendeq wah, saq lain-lain engkah wah, laguq dendeq saq selapuq mut tinggalan. Dendeq selapuq-lapuq mut ngiring tinggal, engkah saq boyaq bati telang kembu. Tiang pelungguh tupuk, tupuk, tupuk ruan pahala, pahala saq mangkin niki dendeq saq terus ambrukang, dendeq saq terus pelaloq, dendeq saq terus meniadakan. Isiq sebab kelakuan tiang pelinggih saq leq luah bulan Ramadan. Deside Nabi manik, "Andai naq wikan ketaon isiq umat kaku keistimewaan bulan Ramadan, latamannauna Ramadana kullu." Seandainya ketaon berembe keistimewaan Ramadan siq umat kaku, maka yang berharap seluruh sepanjang tahun niki adalah tejariang jari bulan Ramadan. Apakah salaq jari ente keibadah leq dalem bulan Ramadan? Ndeq, ndeq napi salaq. Laguq lamun ibadah tiang pelinggih hanya karena Ramadan mengkah te ibadah niki saq salaq. Pertahanang tat saq ngiring ibadah leq dalem bulan Ramadan, jauq nojok kebiasaan irup tiang pelinggih 11 bulan leq luah bulan Ramadan. Pertahanan. Ndeq jaq bau selapuq sekeq gamaq mana-mana sembahyang berjamaah. Sanggup insyaallah? Saling doa mudah-mudahan merentat saq kumpul jelo niki. Yen tan tiang pelinggih tebangkitang lemaq leq akhirat. Amin. Merentan tiang pelinggih saq kumpul jelo niki dendeq bepisah. Adeq bareng-bareng kace guru, guru, gurun si guru, gurun si guru, ulama-ulama tiang pelinggih sampai iring Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Maka mendahului, mendahului ndeq teman jaq sunat. Tahniah niki ya taun sunat adalah oleh maghrib malam Senin. Demen wah telep ketelep jelo, demen tuah bebuka niki wah mulai sunat tahniah. Tahniah, tahniah niki artin adalah ucapan selamat. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Iya, oleh sunat adalah persis tanggal 1 bulan Syawal, yakni malam Lebaran. Semenikian juaq malam Lebaran Haji. Kembeq? Karena tekhususan saq telu taoq niki adalah kendit siaq-siaqan. Tanggal 1 bulan Rajab, Lebaran Idul Fitri dait Lebaran Haji, ye taoq tiang pelinggih la yuraddu, ndeq tetolaq doa penunasan tipaq Deside Allah. Mendahului tanggal 1 Syawal, walaupun tejaq ndeqman kesunatan, laguq tiang atas nama pribadi, keluarga besar juaq keluarga besar Datolopan, tiang tunas untuk dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya dengan ucapan minal aidin wal faizin wal maqbulin. Maaf lahir batin. Nah, insyaallah mudah-mudahan di kesempatan-kesempatan lain di luar bulan Ramadan selalu kita akan bersama-sama, bareng-bareng di majelis-majelis taklim ataupun di medan-medan ibadah selainan. Insyaallah enggak-enggak saya mut tunas di dalam rangka napi pun semut ngiring karyang terkecuali adalah nunas reda renah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tekabulang, mudah-mudahan diterima, dan mudah-mudahan tiang pelinggih selalu dalam maghfirah rahmah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah, seluaran bulan Ramadan, malik senang sambung pengajian tiang pelinggih di masjid niki, insyaallah tetep jelo Kemis, terus insyaallah leq majelis taklim saniki insyaallah jelo Sabtu. Nah, apakah sore ataukah pagi? Nah, niki laun nante istiharah isiq adinda. Tuan Guru Haji Irham. Insyaallah kebersamaan tiang pelinggih sampunan ya sampai napi pun ruen keadaan tiang pelinggih, lamun tendeq bersama-sama, lamun tendeq selesaiang dengan cara tiang pelinggih berjamaah, maka nenten araq kenen tiang pelinggih, nenten araq gune tiang mesaq-mesaq pun. Lamun Haji Hamdi mesaq-mesaq, Adinda Tuan Guru Irham mesaq-mesaq, tanpa dukungan oleh pelungguh sami, ndak mungkin. Berembe-rembe ke hebat, berembe-rembe ke alim, berembe-rembe ke toq ilmu, berembe-rembe ke sugih, tanpa bantuan dukungan pelungguh sami, semua niki adalah tidak akan ada hasil ataupun tidak ada akan gunanya. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantaq jari nabi, wantaq jari rasul, dijamin menang, dijamin sukses, laguq membutuhkan teman, membutuhkan kance, kancen temu musyawarah, kancen temu pakat, kancen tetunas pendapat. Nah, semuanya niki adalah bermuara tunas reden Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah wa ahlil badri ya Ilahi sallimil ummah minal afat wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Ya Allah, nunas ilmu manfaat. Ya Allah, nunas ilmu saq berkah. Ya Allah, nunas limpahan rahmah. Ya Allah, nunas husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Neneq Kaji, ampun dose salah. Dosen inaq amaq kaji, dosen semeton jarin kaji, dosen inaq amaq kaji, dosen selapuq gurun kaji, dosen inaq amaq kaji, dosen pemimpin, pemimpin kaji. Salat sehat walafiat, murah rezeki, rezeki halalan thayyibah wasi'ah, tercapai segala hajat, terjauh segala macam fitnah fil hayat wa ba'dal mamat. Kaican keturunan saq alimin alimat, solihin solihat, bakti taat, ibadah, doa, selamat dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, tega dengan umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khatimah, jadi umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah ila hadratin Nabi, al-Fatihah.